Hello my friends, my name is Claire and my mission is to help you learn French. And today, for a change, we are going to study a French song, the lyrics of a French song. And I'm going to explain because we're going to have some familiar words in some weird sentences, structures. This is very interesting and I love this song. Of course, I'm going to give you a link so you can listen to it. Let's dive in with the first paragraph. C'est vrai, depuis j'ai pris de l'âge, mais j'ai gardé le talent. Les enfants, je laisserai des punchlines sur mon testament. Et j'entends l'appel d'une vie simple, du soleil et des potes, mais je veux marquer mon époque, qu'on parle jamais de moi comme le mec d'avant. So, it's true that I'm getting older, I got older, j'ai pris de l'âge, but I kept the talent, the skills. Children, les enfants. Je laisserai des punchlines. I would leave punchlines on my will. Testament, a will. Et j'entends l'appel. I feel drawn to. I hear the call to. Simple life, son. Pote, it is a synonym for ami. Un pote, it means un ami, a friend. It's familiar. Mais je veux marquer mon époque, to mark my time. That people speak of me, qu'on parle de moi, but here it's qu'on parle jamais de moi. This is familiar because the ne is omitted. It should be qu'on ne parle jamais de moi. That nobody speaks of me like the guy from before, le mec d'avant. Un mec, it means un homme in familiar words. Shall we continue? Je veux chanter mes chansons le soir devant des milliers de fans, en extase dans le plus grand stade de ma ville. Voir tous mes potes en costard derrière moi, dire oui jusqu'à ce que la mort nous sépare devant la femme de ma vie. So, je veux, it is je veux. I want. I want to sing my songs at night, le soir, in front of thousands of fans, en extase, ecstasy, dans le plus grand stade de ma ville, un stade, a stadium, to see all my friends in tuxedos. So, un costard, it is a familiar word for un costume. Un costume, it means a tuxedo. A suit, a suit. Dire oui jusqu'à ce que la mort nous sépare, so to say yes until death separates us in front of the woman of my life. Do you like it? Let's go. Mais des fois, j'ai le cafard, je reste planqué dans l'appart, attendant que mon désespoir se barre et disparaisse. Moi, je crois pas trop au hasard, j'ai l'impression d'être à part, mais un soir, j'ai entendu mon voisin dire pareil. Des fois, it means parfois, quelquefois. Sometimes in familiar language. J'ai le cafard, I feel depressed. So, un cafard, it's a cockroach. J'ai le cafard. It means feel depressed. Je reste planqué. Planqué, it means caché. And again, it is familiar. Se planquer means se cacher. Dans l'appart, dans l'appartement. Attendant que mon désespoir se barre, it means se barre. Se barrer, it is familiar words for to disappear, disparaître. So waiting for my despair to vanish and go away. Moi, je crois pas trop au hasard.
So here it is je crois. Me, I don't really believe in chance. Un hasard, a chance. J'ai l'impression d'être à part. I feel I'm apart. But one night I heard my neighbor say the same. Indécis, un rien peut me faire basculer. Je te le rappelle. Je déclenche un incendie avec le calumet de la paix. J'ai vite compris que la musique pouvait soigner mes peines. Depuis, j'ai calé mon cœur sur le tempo du BPM. Indécis, so it means qui ne peut pas prendre une décision. Un rien, nothing. Un rien, it means nothing. Peut me faire basculer. So, a little thing, almost nothing, can make me shift, basculer. Je te le rappelle, it is je te le rappelle. I'm reminding it to you. Je déclenche un incendie, I start a fire with the peace smoke, le calumet de la paix. J'ai vite compris que la musique, I very quickly understood that music could heal my worries, my wounds, my sadness, mes peines. Since then, depuis. Caler, to adjust to the same rhythm. J'ai calé mon cœur sur le tempo du BPM. Let's continue. Alors, ça fait quoi d'être artiste, hein? Entre groupies et détracteurs. En gros, pendant le feu d'artifice, moi, je regarde les yeux des spectateurs. Alors, so, what does it mean to be an artist? Well, it's familiar word when you didn't understood or hear or heard something. You could say quoi, what, or very familiar, you could say un. Between groupies and people who are haters, détracteurs. En gros, pendant le feu d'artifice. En gros, that is to say, in familiar words. En gros. During the fireworks, I'm looking at the eyes of the assistants. You remember un homme, in familiar words, un mec. Je voudrais être un mec bien. Tous les jours, j'essaie de faire des efforts, ils connaissent mes refrains. Dire qu'à l'époque, on me fermait les portes, je les ai doublés car mes couplets souples coupent le souffle. So I would like to be a good guy. Every day I'm trying to make some efforts. They know my lyrics, my chorus, un refrain, a chorus. Dire qu'à l'époque. Thinking that at the time, doors were closing in front of me and I doubled them because my flexible chorus, my flexible rhymes just cut or breathtaking. And you have to know that the authors of these lyrics, Big Flo and Oli, they come from the south of France. And this is where we are going to talk about Toulouse. Écoute-les tous, j'étouffe les fous, je viens de Toulouse, mais je garde le nord, monte le son, bouge la tête, je sais qu'au fond tu doutes, même si t'en as pas l'air, yo, j'ai dit monte le son, ouvre la fenêtre. So, écoute-les tous, listen to them all. J'étouffe les fous, I suffocate the crazy people.
I come from Toulouse, but I keep my north. Je garde le nord, it means I keep my head right. I keep my mind sharp. I'm not losing it. Gardez le nord. So turn up the volume, move your head. I know that deep down, au fond, you are doubting it, tu doutes, même si t'en as pas l'air, even though you don't look like it. I did a video about avoir l'air, t'en as pas l'air. Yo, I said, turn up the volume, open the window. Oublie tout avec Naaman et Kassem Wapalek. Tous les soirs, j'attends qu'elle m'appelle. Plein de rêves, mais je dors à peine. Je suis en paix pendant la bataille. So forget everything with Naam and Kassem Wapalek. These are the guys that are members of the band. Every night I'm waiting for her to call me, full of dreams, but I'm hardly sleeping. I am in peace during the battle. Last paragraph, and I really love that part in the song. Mon amour, la musique, t'es la seule qui m'aille. Toi et moi, c'est fou comme on s'aime. Et quand tu pleures, t'es belle quand même. Elle et moi, on n'est plus qu'un détail. T'es la seule qui m'aille. And this is where you see that the subjunctive tense is very important in French. So, my love, the music, you are the only one for me. So, here, t'es la seule qui m'aille. Aille, it is the verb aller. And we use it for a cloth. For instance, I can say that this jacket suits me. Cette veste me va. You see, the verb is aller, me va. Cette veste me va. T'es la seule qui m'aille. You are the only one that suits me. You see, if it is these trousers suit me. Ce pantalon me va. I want to find trousers that suit me. Je veux trouver un pantalon qui m'aille. Subjunctive. Toi et moi, c'est fou comme on s'aime. You and me, it's crazy how we love each other. And when you cry, you are still beautiful. You are beautiful even though, quand même. Her and me, we are nothing but a detail. We are just a detail. You are the only one for me. T'es la seule qui m'aille. The only one that suits me. I hope you learned stuff today. And that it was, a bit of a change. And let me know if you want me to work more on French songs for you. If you want the slides, go to the website frenchwithasmile.net. If you want one-to-one lessons with me or another great French tutor, go to the website. The link is below. It is Preply. And I see you very soon on French with a Smile. Bye-bye!